Dans une campagne paisible, baignée par le soleil doré, vivait Samour, le charroux au ventre rond, fermier de cœur et rêveur d'âme. Ses pattes agrippaient le volant du tracteur comme s'il tenait le destin lui-même, traçant des sillons dans la terre, promesses de moisson et d'espoir. Après une journée de labeur, il rentra chez lui, alluma le charbon et prépara un festin de crabes grillés. La fumée s'éleva dans le ciel comme une invitation silencieuse à son ami le plus cher, Farfour, le petit rat gris au cœur audacieux et au style flamboyant. Samour l'appela, et Farfour arriva en trombe sur sa moto, lunettes brillantes, queue dansante comme l'écharpe d'un rocker. Ils s'étreignirent comme des frères, ils rirent comme des enfants, ils festoyèrent comme des rois. Mais sous la joie, Farfour remarqua quelque chose. L'inconfort de Samour avec son ventre, ce doux mont de fourrure qui le rendait lourd, lent, moins majestueux. Alors Farfour, toujours rusé, proposa une solution. « Laisse-moi te le raser, mon ami, tu te sentiras tout neuf. » Samour rit, s'étendit sur la terrasse et laissa Farfour œuvrer. La tondeuse vrombissait, la fourrure tombait, et Samour savourait la légèreté retrouvée. Devant le miroir, ventre nu et lisse, il dansa de joie. Mais Farfour avait d'autres projets. Il ramassa les poils tombés, s'assit à sa machine à coudre et les transforma en manteaux, une merveille dorée, flamboyante. Il l'enfila, alluma un cigare et se pavana comme un roi. Le miroir ne reflétait plus un rat, mais l'ambition drapée de trahison. Samour le vit, et quelque chose en lui se brisa. Il s'assit seul dans le jardin, frissonnant sans sa fourrure, plus glacé encore par la trahison. Mais il ne pleura pas. Non, il planifia, plan, corde, fromage, un piège digne d'un chat blessé. Farfour, inconscient, paradait toujours dans sa gloire volée. Jusqu'à ce qu'il voie le fromage. L'instinct prit le dessus. Il fonça, il tomba. Le piège se referma. Samour sortit de l'ombre, calme et victorieux. Son pas ne tremblait pas. Son regard ne vacillait pas. Il ouvrit la cage, lentement, comme on tourne la dernière page d'un livre trop lourd. Il reprit son manteau, ce manteau volé, cousu de trahison, et le revêtit comme une armure. Il ne dit rien. Il n'en avait pas besoin. Le silence parlait pour lui. Il s'éloigna, tête haute, queue fière, laissant derrière lui Farfour, prisonnier, grelottant, face au prix de son orgueil, face à l'écho de ses choix. Ainsi se termina une amitié forgée dans le rire, brisée par la vanité et la fourrure. Et si cette histoire a touché ton cœur, sache que tu n'es pas seul. Chaque soupir en elle vient d'une âme blessée, qui essaye encore de sourire à travers la fumée. N'oublie pas de liker et de t'abonner pour qu'on puisse partager cette légende avec chaque cœur qui en a besoin. Et peut-être qu'un jour, quelqu'un dessinera une nouvelle porte. Cette fois, une porte qui s'ouvre sur l'espoir. Car même dans la trahison, il y a des leçons. Et dans chaque fin, un commencement nous attend.